tak, dzisiaj spaliśmy nad rzeczką, bardzo blisko skalnego miasta Wardzia, bo ono się znajduje tutaj dosłownie kilometr stąd. Także wieczorem mieliśmy ładny widok, bo Wardzia jest nocą oświetlana, więc całe to wzgórze się fajnie świeciło. A my zostaliśmy w tym miejscu dlatego, bo Dorenda wczoraj zobaczyła na mapie, że tutaj są gorące źródła. No i też miejscowi nam powiedzieli, że można spróbować tutaj rozłożyć namioty. Noc była mroźna, teraz też jest taki chłodny, bardzo nawet bym powiedział, że zimny wiatr. W namiocie było około minus 3 stopni, a teraz patrzyłem, znalazłem taką butelkę z wodą, to była zamarznięta w środku. Także mrozik był na pewno. No i zimno jest, chociaż tak, mimo tego, że jest pełne słońce. Ale powinno się podgrzać, bo dzisiaj Powinno się podgrzać, tak. 16 stopni. Powinno się podgrzać, no. I teraz możemy wejść do tego budynku, zaraz zobaczycie. Tak to jest zrobione. O. I zobaczcie, głębokość z tej strony od 180, tutaj troszeczkę płycej. Normalny basen z gorącą wodą. Nie wiem, jak oceniasz temperaturę tej wody? Tutaj z tej rury... Bardzo przyjemnie. Ja w stopni nie powiem, bo nie wiem jak... Myślę, że no po prostu gorąca. Tak jak normalnie jak bierzesz kąpiel w wannie i nie jest bardzo gorące, żeby się prawie parzyć, Tak. ale po prostu przyjemnie ciepło. Przyjemnie ciepła, a przy tej rurce... Tam jest tak. gorąco. Przy tej rurce jest gorąco. Z tej rury wypływa ta cała gorąca woda i tu jest naprawdę gorąco. O. Z tego miejsca, zresztą widać jak paruje. Także taplaliśmy się tu wczoraj chyba z godzinę. Jeszcze właśnie z tą dziewczyną z kafe i z 2 jej znajomymi. No a później mi już było za gorąco, w pewnym momencie musiałem już wyjść. A wcześniej tu stał taki samochód i tam siedział właściciel chyba tego budynku, terenu. Chyba tak. Trzeba płacić za wejście normalnie. Trzeba płacić, tak. A nam się... To on już pojechał. No i wtedy weszliśmy. A teraz jest puste, jeszcze nie ma tego właściciela, więc pewnie jakbyśmy chcieli, to też by się można jeszcze raz wykąpać, ale chyba jest za zimno na zewnątrz, żeby teraz jeszcze siedzieć w tej wodzie. Kąpiel mamy już za sobą. Po co 2 razy się kąpać, już jestem czysty. No właśnie. Także tak ten budynek wygląda. Oprócz tego jest tu jeszcze kilka jakichś opuszczonych budynków, nie wiadomo co to było kiedyś. No ale ten odwiert skądś powstał, więc może tutaj, no nie wiem, planowali zbudowanie jakichś takich większych łaźni. No nieważne. Widzicie tą górę z tej strony? Tam jest droga i właśnie na nią musimy dzisiaj wjechać. Tylko że to nie jest góra, bo jak się wjedzie z tej strony, to będzie płaskowyż, który się będzie przez sporą ilość kilometrów ciągnął w kierunku wschodnim i przez ten płaskowyż będziemy jechać do Tbilisi, a później wzdłuż doliny rzeki w zasadzie zjedziemy do samego miasta. Około 200 km stąd. I mamy taką sytuację, że przygotowaliśmy sobie śniadanie, płatki z jabłkami, z bakaliami. I co się okazało? Wczoraj jeszcze gotowaliśmy, mieliśmy no niedużo benzyny, ale wydawało się, że jeszcze starczy na śniadanie, ale już jest prawie pusta, nie odpalimy tej kuchenki. Także na kuchence dzisiaj nie pogotujemy. Zbieramy drewno i rozpalimy ognisko i zrobimy śniadanie na ognisku. Smacznego. Smacznego. Postawiona woda na herbatę, ale jeszcze się nie gotuje, ale zaraz pewnie będzie. Zaczęliśmy podjazd taką drogą, która ma przynajmniej... Ile liczyłaś tych zakrętów? 14. Przynajmniej 14, bo nie wszystkie mogły być widoczne.
Tak, a dojechać musimy tam na szczyt, ale najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że cały czas nam towarzyszą takie świetne widoki na całe skalne miasto Vargija. I to będziemy widzieć, jak się zmienia perspektywa, bo będziemy coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej, aż w końcu będziemy na miasto patrzeć z góry. A to już będziemy mieć widok z wysokości 1500 metrów. Proszę bardzo. Spotkaliśmy się z panami. Tutaj panowie pracują. Poczęstowali nas chlebkiem, serem. Chwilę porozmawialiśmy. Да, я хорошо. Я сказал, что вы нас хорошо угостили. Да, что мы вместе покушали. Види мадроба. Если у нас дома были, лучше там wino wypili. Вот, питайте, все. Ale woda wkusna jest. Nie było wina, ale była dobra woda. Tu jest w miarę równo, więc mogę jechać jedną ręką, żeby troszeczkę nagrać, ale przed chwilą nie dało się jechać, bo te kamienie były takie grząskie, a było stromo i momentalnie się zrywało przyczepność na kole. Przód uciekał, bo było pod górkę. Patrzcie, jakie tą drogę ładnie widać teraz, te wszystkie zakręty i skalne miasto Vargija na dole. Tak, mieliśmy bardzo miłe spotkanie z panami, którzy zajmują się tą drogą. Akurat fajnie trafiliśmy, jak jedli obiad. Obiad to może za dużo powiedziane, po prostu chleb, ser, haczapuri, ogórek, no ale zawsze coś miło przekąsić w czasie takiego stromego podjazdu. Także ja się troszeczkę najadłem i mam siłę, mogę jechać dalej do Płaskowysza, gdzie już zostało naprawdę podobno niewiele drogi, ale teraz muszę się wypiąć, bo ten zakręt muszę przejechać już bez kamery, bo boję się, że się wywalę. Podejrzewam, że było jeszcze zimniej niż na dole. Na dole było -5, ale tutaj normalnie sople wiszą, lód. Termometr w słońcu pokazuje 26. A tu I jemy lody. A tu wszystko w lodzie. Normalnie sople. Wjeżdżamy do góry, tutaj w dolinie. Oj. Tu widać drogę. Tam w dolinę przejechaliśmy do góry, a tutaj już jest płasko. I no to jest płaskowyż, więc nie będziemy jeszcze zjeżdżać. Kilometr temu spotkaliśmy panów, którzy poprawiali drogę. Tylko dla nas ją tylko pogorszyli, bo tylko obficie posypali kamieniami, że strasznie się ślizga. Czasem po prostu pedałujesz i koło się kręci w miejscu, no wtedy oczywiście przy takiej prędkości jak teraz 5 na godzinę to od razu stoisz i się przewracasz, jeśli sam już nie zsiadasz z roweru, więc jest ciężko, pchamy te czasem trochę. A rano było tak zimno, jak robiliśmy śniadanie i kroiliśmy jabłka, że połowę jabłka już palce tak bolało od zimna, że musiałam dmuchać ręce, a teraz słońce, jest pełne słońce, gorąco i jeszcze taki podjazd, gorąco się zrobiło, ale przyjemnie. Jak stoimy teraz na miejscu, jest w porządku, już nie tak wieje. O, ciekawa brama. A na głowie mam kask, więc to też. Moja
Oto i centralna droga przez ten płaskowyż, wioska, a mi się kojarzy już z Azją, taką Azją centralną, z Kirgistanem, z Tadżykistanem. Właśnie taka krótka trawa jedzona przez owce, przez konie. Troszkę wiatr wieje, ale nie jest o wiele chłodniej. My się musimy rozglądnąć za czymś do zjedzenia. Może kogoś zapytamy, spotkamy. Myślę, że tu są takie zupełnie dzikie miejsca, że już tu turyści się nie zapędzają. Tak, jak wiecie, dzisiaj cały dzień mega wieje i to masakra. W nocy było minus 5 stopni. Przejechaliśmy raptem jakieś 30 km dzisiaj. Może z kawałkiem, nie? 30. W ogóle prawie cały dzień przejechaliśmy 22, tak jak wczoraj. I ostatnie kilka, nie wiem, 10 km może. Tak. Było trochę szybciej. Troszkę szybciej, bo był asfalt, a wcześniej cały czas po tym szutrze. Ale to nie było najgorsze, tylko najgorszy był ten zimny wiatr. Tak, no najpierw było pod górę, oczywiście to było wolno, a potem był wiatr, Tak. no i zła droga. I już mieliśmy obawy, że jak dzisiaj będziemy spać, bo naprawdę silnie wieje, jest zimno. Tu rozmawiałem, w ogóle jesteśmy w takiej części, gdzie żyją Ormianie. Rozmawiałem przy sklepie z jednym gościem, powiedział, że w nocy było minus 15 stopni. Ty to słyszałeś, czy ty już wtedy poszłaś? Nie, to ja już poszłam. Mówił, że było minus 15, w co wierzymy, bo widzieliśmy sople. Tak. U nas na dole też było zimno, No, chociaż było tak, na tak. dole, a tu jesteśmy prawie na 2000 metrach. Jechaliśmy tą drogą i gość przy stacji benzynowej. Pytaliśmy, a benzyna jest? Jest. A po co wam A on benzyna? tak oglądał rowery, a po co wam benzyna? Tak, a potem się go pytamy, gdzie tutaj by jakieś miejsce ewentualnie, żeby te namioty rozbić, żeby nie wiało. I on powiedział, żebyśmy pojechali, bo jest taki parking dla Turków, taki turecki, Tak, z restauracją. bo myśmy, wiecie, dojechaliśmy w końcu do takiej trasy, gdzie już jest dużo samochodów i między innymi też tiry tureckie jeżdżą. Podjechaliśmy rowerami pod restaurację, Tak. weszliśmy do środka, od razu pani, siadajcie do stolika, siadajcie, co zamawiacie, ale my nie, bo mamy takie pytanie. Nie mamy pieniędzy, żeby jeść w restauracji, Tak. ale chcielibyśmy tu namiot rozbić, bo są tu budynki, jest bardzo dużo budynków i jest trochę odsłonięte od wiatru. Nie ma problemu, nie ma problemu, gdzie nie ma wiatru, tam je rozbijajcie. Tak, i potem wzięła, nie wiem, męża czy kogoś za rękę. No Tak. i słuchajcie, i przyszliśmy tutaj, teraz może gorzej słychać, bo jedziemy na zewnątrz. I pokazała nam ten domek. Także dzisiaj na noc się wprowadzamy do tego domku. Na pewno będzie cieplej niż w namiocie i ostatnio było naprawdę chłodno. Także nieważne, czy ten domek jest luksusowy, czy nie luksusowy. Ważne, że ma 4 ściany, dach, drzwi i okna. A do restauracji pójdziemy, bo i tak dostaliśmy zaproszenie na herbatę. A... Ja pytałam, czy możemy kupić na przykład cebulę czy coś takiego. O nie, tak, oczywiście, więc zobaczymy co nam. Tak, ale wygląda na to, że bo oni raczej po rosyjsku słabo mówią. Tak, trochę rosyjskiego, trochę Troszeczkę, tureckiego. ale nie, po turecku chyba, bo mi się wydaje, że to Turcy byli. Tak, ale my trochę po my turecku. trochę po turecku. Dobrze ugoszczeni byliśmy w Adżari, która jest w większości muzułmańska. Tutaj znowu, no Gruzini są mili, ale jeszcze takiej od tych Gruzinów gościnności prawosławnych nie doznaliśmy, także nie wiem. Zobaczymy. Jeszcze trochę mamy w Gruzji, Jeszcze nie oceniamy, ale muzułmanie. Na razie statystykę mają trochę za małą liczbę, żeby coś wyciągać z tego wnioski, ale na razie wskazują Tak. na to, że muzułmanie są bardziej gościnni. Tak jest. Ja wyczytałem, że tutaj za czasów Związku Radzieckiego jakaś strasznie duża, jedna z większych armii radzieckich stacjonowała przy tym mieście i bardzo możliwe, że to są jakieś jej koszary, bo to jest taki dość duży teren. A druga ciekawostka tego miejsca jest taka, że nazywają to miejsce gruzińską Syberią, bo jest zimno. I to nie tyle, że dzisiaj, ale w większości. Salam alejkum.
To jest ten bar dla Turków. Zostaliśmy zaproszeni do tureckiej restauracji. Poczęstowano nas ryż z baraniną. Bardzo smaczny. Kola, herbata, kawa. I w końcu ten chleb, którego Tak. cały czas szukaliśmy w Turcji. Lepioszka. Bardzo dobra. Ale tak w tajemnicy wam powiem, nie wiem czy to widać, ale wydaje mi się, że ten lokal pełni jeszcze dodatkową funkcję pozarestauracyjną. Sądząc po ubiorze niektórych pań i zachowaniu niektórych panów. Dobrze, że Dorenda siedzi tyłem, bo tego nie widzi. Ja mam lustro. A ty masz lustro, tak? Co myślisz, że nie wytrzymałabym? Dobrze, że ja tego nie widzę. Nie wiem. W każdym razie jak zjemy, to będzie można potańczyć.